Kirsarmar yamq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aqyuif aqnyir Kalizaq yawqghaq navluf-anr aergaq mawf mir-a. Khoernav taef maqngeur-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq luf-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr khawf dawqshawq puq ma lawr de. Iqnan bala arsiq heusiq lafkhoer-aq, aqduimaf Kirsarmar yamq tiqgar sar tiqgar yamawr-eu mae lawr de. Dawqdae gha-eu maqaer, tawr Kirsarmar-eu arbawr maqaer, jacur curzaq maqaer, haeq heulof-aer miqdzaq kharngeur jeq toftaeq gar maqanr ma de yamawr duidui mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur daefle-euq Kirsarmar yamq nga laer mirkhanq doeni aqyawfmaf siqnya-eu mae. Aqduimaf uqshawq paw nae paer uqcif paw maqaer dawqcar car-awr car-eu mae lawr de. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq Kirsarmar tafler nae-euq, khoernav taef maqngeur-eu aqduimaf laqkhaq caer-awr nae tiq ghaq tirghaq lafsawq bif-eu maqaer, tiq ghaq tirghaq dzaqbyawr lawr-eu maqaer, dzaqbyawq dawrbyawq-eu jeq maqaer, heudeuq jav-eu mae. Aerkhawf heudeuq nae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur daefle mae de laer laqkhaq caer-eu arbar mrdov lef-eu jeq pyeuf-eu taef mae. Teunav maqtser iqnan aryaer huiqdui dui-eu aqduimaf-anr ghaqbi siqnya mawf garkawv tiqkawv jav-eu ma lawr de. Aqduimaf byawq gha caer gha-eu navmaqtser, aqduimaf dzaqbyawr lawr-eu navmaqtser, aqduimaf arbawr Kirsarmar arbawr maqaer, aryaer uqduq tanqnymr lavmuiq navmaqtser, dawqtsuif khoer navmaqtser bisiq nya mawf garkawv, aryaer huiqdui dui-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv bisiq nya mawf mir-a lawr de. Teumirnae iqnan aqduimaf yasiq nya paq-aer-eu garkawv aryaer huiq tiqkawv-aq heulof mae. Sanqpaq Yeqsur aqjeq ghae gharduq daefle laq? Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu heu aqjeq gharduq daefle-euq la laer aqduimaf dawqtsuif-eu hmq marjawv ni yasiq nya-eu mae arlawr aqnyir deuq-or. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq dawq dzer-eu lafkhoer, Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 11 lafkhoer tiqpov guiqlar ma lawr de. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 11 lafkhoer heulof-aer taq mae. Iqnan Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq daefle-euq mae. Aqyawf-aq Sanqpaq Kali mae laer aertaq mae lawr de. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq khoer-aq aqjeq gharduq la laer iqnan aqduimaf-anr dawqtsuif puirnaeq mawf mir-a lawr de. Jarlif heudeuq lafkhoer aqduimaf nae gui ghae-eu nar, Sanqpaq Yeqsur aqjeq gharduq daefle nar, kakhof-eu gharduq, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq laer daefle-eu mae. Jarlif lafkhoer gui haw ngae, aqyawf-aq Sanqpaq Kali mae laer, Kali laer heudawq-aq Miqyaer nae cirlaef-eu maqngeur nar, tserdov taq-eu, tsaqtsov taq-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Yeqsur laer aer-eu dawqtsuif-aq, aqjeq mawf nga nar, kakhof-eu ghaq, kakhof-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Teumirnae Jarlif aqdui deuq lafkhoer nae nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq daefle-eu mae laer. Teumirnae Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf khoer-aq, aqyawf yawf kakhof nya mae nar, Miqyaer nae aqyawf-anr tsaqtsov taq-awr, aqyawf-anr cirlaef naeq-awr, aqyawf-anr tserdov taq-awr nae mirtsaq khoertav bidaef le-eu mae. Arlawq nyir deuq-or, teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqjeq gharduq daefle-eu la laer aqduimaf dawqtsuif hmq yasiq nya mae. Yawkhof navluf, yawkhof navluf Kirsarmar janr-eu teu, or laqkhaq caer nya byawq nya laer taef-aer maqya ghae-a. Aerkhawf marjawv ni Sanqpaq Yeqsur daefle-euq teu, aqduimaf laqkhaq caer-eu teu aqngeur mae. Aerkhawf dawq uqdzan tmq baqdanae taef-aer khoerdeuq dovle nya-eu mae. Awr de, aqdui Yeqsur Kali daefle-awr kakhof-eu jeq za-euq mirnae aqduimaf aqjeq za la laqkhaq caer-eu jeq, jawrshar dov-eu jeq, haeq noeqtmq har za-eu jeq, heujeq jav-eu ma. Arlawq nyir deuq-or, teumirnae Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq heu-aq, nawq-anr ngaq-anr iqbaxzaq-euq gharduq, yawqghaq navluf gharduq daefle-euq mae laer Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mae. Iqnan laer aer-eu heudawq-aq, khoerngae Yeqsur Kali dzeurlar-eu nyiq par khof-anr daefle-eu gar nae aer-eu khoergar nae jir mq nga. Yeqsur Kali-aq tiqpov daefle-euq nar, nyiq pov daefle maqpar luf mae. Tiqpov daefle-euq nar, yawqzir navluf arsaq ngae keuvni-euq zmq nya-eu dawq pyeuf-eu mae. Ardeuv iqnan laer aer ngae tiqjawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur iqnan khawf daefluf mirnae iqnan aqduimaf shirdzeur-eu tsawrhaq gharduq Kirsarmar maqjanr-a. Arlawq daefle arnan maqjanr naeq-a. Aerkhawf iqnan aqduimaf yawkhof navluf tiqkhof tiqpov tiqpov Sanqpaq Yeqsur daefluf mae de, Sanqpaq Yeqsur daefluf mae de laer-euq aqduimaf cavgaq ma. Aqjeq mirnae khoer-aq, nawr hawr ngar siqnya-eu Yeqsur Kali-aq lafyaq khoertav kamq shir-awr smq nan smq mirnae aqyawf ghofdaef lar-eu mae laer aqduimaf siqnya-euq mirnae, aqyawf daefluf mae de laer aqyuif aqnyir deuq maqaer dawqcar car car-aer cavgaq dzawrgaq luf-eu ma lawr de. Teumirnae-eu Sanqpaq Yeqsur aqjeq gharduq daefle la aernar, daqbav tiv-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof gharduq daefle mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-anr kakhof gharduq khoer aqjeq ghae-eu laer daefle laq? Aqjeq gharduq daefle nga teu tsawrhaqzaq-anr kakhof-aer ngae tiqjawr. Heu-aq Miqyaer nae bawqtov tov taq-eu gar aqdui tsawrhaqzaq bi ghof dzawrler ni gharduq aqyawf daefle-eu mae. Aqyawf kakhof-awr Miqyaer nae bawqtov tov taq-eu arcanr, Miqyaer nae ardanq bae-eu tsawrhaqzaq gharduq ardanq bae-eu arpyar daqtaq-eu gar bi ghof dzawrler ni gharduq, arlawr de, Miqyaer nae bawqtov tov taq-eu aqjox ghae la laer aqduimaf siqnya mawf nar, Miqyaer nae tsawrhaqzaq gharduq arpyar daqtaq-eu jeq aqjox ghae la laer aqduimaf bisiqnya ni gharduq-aq, bar ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1-anr ya ghofler-eu mae. Arlawr de, ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1-anr Miqyaer Tsawrhaqzaq-anr maqbae minav-aer, arsaq ngae bae nga tsawrhaqzaq. Aerkhawf aqyawf yawqjeq navluf-anr mqmir nanrma bala ircuf bawrtsanq diqzaq ngaqshaq ngaqder dawqtawvluf bae-awr nae, khoerngae tsawrhaqzaq-anr hawr bae-eu mae. Bae ngae tiqjawr Miqyaer nuikhanr shir-eu mae laer Jarlif lafkhoer shiq pov aerkeuv taq-euq mae-awr de. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 1 lafkhoer taef-eu, aqduimaf gui ngae tiqjawr Miqyaer nuikhanr shir-eu mae, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae laer shiq pov keuvni byan mae. Naqba shif hmq-aq aqjeq mawf nga, kuv-eu byan, aerkhar maqpar za-euq laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae-awr de. Teumirnae-eu Miqyaer nae arpyar daqtaq-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq-euq gharduq yawmuiq jeq taef-aer bijav-eu, yawdoer jeq maqjav. Arlawr, tsawrhaqzaq-euq gharduq Miqyaer aqjox-aer nga aernar, heulof-aer jav mae. Aqyawf Eqdeq yarkmr bae-awr tsawrhaqzaq-anr bijawr ngae tiqjawr, yawqjeq navluf Miqyaer-euq nuikhanr shir mirnae yawmuiq mae laer Miqyaer aer-eu mae. Teungae ya-anr, awr de, iqbax maqjav, yaqkhaer yaq-eu jeq maqjav, yarkhaq dar-eu jeq maqjav, shir-eu jeq khawf maqjav, nar-eu gawr-eu jeq khawf maqjav uqtaf, tsawrhaqzaq hawr-eu Miqyaer aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-awr ngaeqcawq nya-eu mae. Haeq heu mae. Miqyaer nae noeqtmq taq-euq, Miqyaer nae bawqtov tov taq-euq, Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq tsawrhaqzaq-euq gharduq, arlawr, tsawrhaqzaq gharduq Miqyaer nae arpyar daqtaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawr, haer, tov mae-iq, muiqdui dzaqdui dui-eu Miqyaer nae daqtaq-euq arpyar heudeuq aqmyan byov-ir laf laer aqduimaf parya sharnoeq garkawv mae nar, iqnan mirtsaq khoertav aqjeq jav nga laer aqduimaf yasiq nya-eu mae. Arlawr, haeq, aqduimaf siqnya shaw nar, Sanqpaq Yeqsur aqjeq gharduq daefle la laer siqnya-eu mae. Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq nga heu dawqtawvluf yawmuiq jeq. Aerkhawf, yawhuiq 3, arlawr, ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 3 lafkhoer lekeuv-aer tiqjawr, tsawrhaqzaq yawqjeq navluf-anr Miqyaer nae baetaq-awr bidzaq bidawr bijav-eu gar aqyawfmaf Miqyaer dawq maqnarhaq-aer, Miqyaer nae-euq yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu nuisiq noeqmawr nya arbawr arsiq taqpyav dzaq de laer aer-eu mae. Aerkhawf, naef saqdaq nae murjur jur gar aqyawf tawvler-awr nae, arlawr, tsawrhaqzaq ardanqbae guv aqyawfnyaf tawvler-awr nae-euq dzaqshaw mae. Dzaqshaw ngeur nar, Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq uqshoe aerghae-euq yawmuiq jeq navluf, yawmuiq yawqjeq navluf, shir-eu jeq maqjav uqtaf, nargawr maqjav, iqbax maqjav, yaqkhaer yaq-eu jeq maqaer, yaqkhaq dar-eu jeq maqaer, teu maqjav-eu. Aerkhawf, tsawrhaqzaq dawqtawvluf teudeuq-anr nae gaka-euq mae. Teudeuq-anr nae gabyov-eu mae. Muiqdui dui teu tiv-anr nae aqyawfmaf gaka lef-eu mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-aer naef saqdaq nae murjur jur gar, lawq, maershuir shuir gar aqyawfnyaf janler-awr tawvler-eu mirnae-euq. Teumirnae Miqyaer nae tsawrhaqzaq-euq gharduq arpyar daqdui dui-euq dawqtawvluf muiqdui dui-eu jeq aqjox pyeuf laf-aer nar, yawmuiq yawqjeq navluf khoer tanqpov parjir-eu mae. Tanqpov surler pyeuf-ir-eu mae. Arlawr, tanqpov tanqlar pyeuf-ir jir-euq mae. Aqjeq javle la? Iqbax javlar shaw-eu mae. Shir-eu jeq javle shaw-eu mae. Nar-eu gawr-eu jeq, yaqkhaer yaq-eu jeq, yarkhaq dar-eu jeq hawr-eu tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer dawrcoeni maqpar ngaeqcawq nya-eu jeq keuvle shaw-eu mae. Arlawr aqnyir deuq-or, haeq heu mirnae-euq tsawrhaqzaq heulof-aer daefluf ngae tiqjawr Miqyaer nuikhanr shir mae laf-aer nar, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Uqshoe ngaq nae ardanq bae ngae aer-eu lof-aer, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq muiqdui dzaqdui dui artiv mqmaq maqbyav zir daef-eu, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu, yawmuiq jawrshar dov laqkhaq caer-eu jeq, haeq heulof-aer ghae gar bijawr mawf-eu mae. Arlawr aqnyir deuq-or, aerkhawf tsawrhaqzaq maqnarhaq-euq mirnae-euq, aqyawfmaf iqbax lafkhoer iqnan keuvni iqbax lafkhoer gar-anr luf-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur daefle-euq heu-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof gharduq daefle-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr kakhof gharduq daefle mae laer ngae tiqjawr, Kalizaq gharduq taef mae laf-aer nar maqngeur-a. Kalizaq gharduq taef maqngeur-a. Iqnan aqduimaf taqnoeq banq taqnoeq laeq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq heu-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf gharduq pyeuf-eu mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr hageuf-euq maqngeur-a. Iqnan nawr hawr ngar Kalizaq pyeuf ngeur nar, nawr-aq Sanqpaq Yeqsur jan-awr hageuf tsawrhaq mirnae, Miqyaer nae bawqtov tov taq-euq lof-aer kakhof-eu jeq za-awr, mqmaq maqbyav zir daef-ar tiv-anr aqduimaf ghofjawr lar-eu ma. Aqdaq hawr Erbav Eqdeq yarkmr jawr-eu navmaqtser aqduimaf mqmaq maqbyav zir mq khoertav yajawr khof ler-eu artiv javlar-eu ma. Aqdaq hawr Erbav iqbax maqmr minav-aer-euq shir-eu jeq maqjav lof-aer, iqbax maqjav lof-aer, nar-eu gawr jeq maqjav lof-aer, iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan yawqghaq navluf-aq, teu tiv-anr ghofjawr lar-eu ma. Aqduimaf mawrdo paw shir khawf saflar paw mqmaq maqbyav zir daefler ma laer haeq heu zaqdzeur shaw ma. Aqduimaf mqmaq maqbyav zir daef taef maqngeur-eu laqkhaq caer-eu jeq khawf jav-eu ma. Miqyaer nae yarkhaq dar-anr jeq taqpar keuv aqduimaf buq-ir shaw-eu ma laer aernaeq mawf mir-a lawq nyir deuq-or. Teumirnae-euq Miqyaer aqduimaf tsawrhaqzaq deuq heulof-aer shaqshaq zanqzanq-aer iqbax lafkhoer jawr-awr naef saqdaq nae-euq murjur jur gar uvkaq uvlanr luf gar jawrluf ngae, nuikhanr shir mae lof-aer nar maqngeur-a-awr de. Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teumirnae tsawrhaqzaq-anr aqjox janr nae-euq ngar jawrgar bi uvlar paq nga. yawmuiq paq-aer ngaq nae arpyar daqtaq gar byovlar paq nga laer Miqyaer aqyawf siqnya-eu mae. Teumirnae mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur bi oe-eu mae. Uqshoe aqduimaf nae gui ghae-eu, awr de, nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq daefle-eu mae. Aqyawf-aq Sanqpaq Kali mae. Arlawr Sanqpaq Yeqsur nae bi oe mae. Yorhaq yawhuiq 36 aqduimaf yawkhof navluf, yawqdzanr navluf guiluf-eu Jarlif ardeuv awr de, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-eu taf, maqanq byav zir yadaef-eu mae laer aertaq-euq mae. Sher, Miqyaer aqduimaf-anr tsawrhaqzaq-anr, iqbaxzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur bidaef le-eu mae. Sanqpaq Yeqsur bidaef le-eu khoer-aq tsawrhaqzaq-anr kakhof gharduq, kakhof-anr nar gar bi ir-euq maqanq byav zir Miqyaer naeq-aer bijawr khofler-eu gharduq, nawr hawr ngar, ngaq-euq gharduq, nawq-euq gharduq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu, nawqhof, nawqbur, nawqli, nawq-euq arjeuq, nawq-euq aqyuif aqnyir gharduq daefle-eu mae laer aernaeq mawf mir-a lawq ir deuq-or. Teumirnae-eu, iqnan tsawrhaqzaq, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr kakhof gharduq daefle-eu mae. Aernar tsawrhaqzaq deuq aqyawfmaf maqanq byav zir yadaef ni aqjox-aer janr la aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu jeq baqdanae taef-aer aqyawfmaf maqanq byav zir daefnya-eu mae. Teumirnae taqnoeq banq, arlawq ir deuq-or. Iqnan aqduimaf aqkaq Kalizaq deuq ghawqmya ghaq noeq banq. Ngar zanrsanrkhof yawoer bae dzae-awr nae-euq Kalizaq-eu zanr tawqlar nar, daef-eu jeq za ma laer aer-a maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur tov maqaer taq-a. Zanrsanrkhof yawoer-anr byaerdzae yaf-awr nae-euq Kalizaq-eu zanr pilar ma, khoermaf hawrmur anr ir ma, khoerghaq-anr jan ir ma, khoerghaq nae maeq gar jan ma laer, zanrsanrkhof-anr caw tae ma laer aer-eu gar nae baqdanae-euq kakhof jeq za-eu mae laer aer maqngeur. Jarlif ardeuv lafkhoer taq-eu zaqma-anr kharjan-eu tsawrhaq laer aer taef-a. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq laer aer taef-a. Maqanq byav zir yadaef-eu mae. Mirtsaq khoertav daef ngae nae aqyawf Miqyaer-eu zaq pyeuflar nya-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu tiq hmq taef mae awr de. Heugar deuq aertaq mae, Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer awr de. Arlawq, Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aqduimaf gui tiqjawr. Aerkhawf aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr hageuf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur kharjan-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae laer. Teumirnae-euq nawr Kalizaq ma laer zanrsanrkhof pilar baqdanae kakhof jeq za nya maqngeur-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq gharduq kakhof ghaq pyeuf mae. Ngar aqyawf-anr jan-awr ngar aqyawf-anr hageuf ma laer aer-eu baqdanae taef-aer nawr ngar kakhof jeq za nya mae laer aernaeq mawf mir-a lawq ir deuq-or. Teumirnae-euq heukhof kirsarmar yamq lafkhoer khawf dawqtsuif heu-anr taqngaer, byawq gha-eu tsaer gha paw taef-aer ardzaeq taqdzeur. Arlawq de, marmar dir Sanqpaq Yeqsur daefle heu-aq, nawq-euq ngaq-euq gharduq ma laer. Teumirnae aqyawf-anr guiqlanq huiqma, aqyawf-anr guiqlanq jaceuq ma, aqyawf-anr ciqhuiq ciqmanr ma laer aer-eu arnan pyeuf mae laer aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq de. Teumirnae nawr hawr ngar kakhof jeq za dzeur-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf kakhof jeq za-euq tsawrhaq lof-aer geurni Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqmyanluf jaceuq jaceuq-aer daef davlef kar-eu laer yawqghaq navluf-anr ghaq bif-eu ma. Yaqnar haq-awr gaqluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.